皆さんこんにちは。Right, good afternoon, everyone. アーカスプロジェクト2021茨城アーティストインレジデンスプログラムオンラインのオープンスタジオのアーティストトークをこれから始めたいと思います。Thank you very much for participating in this online talk event for the ARCAS Project 2021, the Artist Residence Program. 私はアーカスプロジェクトのディレクターをしてます小沢圭介と申します。よろしくお願いいたします。And my name is Keisuke Ozawa. I'm the director of ARCAS Project. 今日はですね、2021年度と2カ年にわたって行われたオンラインで行われたアーティストインレジデンスプログラムの成果発表であるオープンスタジオのトークになります。Yeah, so today's the open studio focusing on the last 2 years of the artist in residence program conducted under this ARCAS project. はい、今日お話しいただくアーティストたちは全部で3組なんですけれども、まずはイエバ・ラウドセパさん、彼女はラトビアの今リガに住んでいらっしゃいます。So allow me to introduce the artists participating to this talk. The first is Ieva Laudsepa. She's based in Riga in Latvia. そして2組目なんですけれどもミロナリュになります。ミロナリュは2人組でクロディアナ・ミローナさんとユアンチェン・リュウさん、この2人は今オランダのロッテルダムにお住まいです。And the second one is the Mironaliu. They are the unit composed of the Claudiana Mirona and Yuan Chunliu. They are based in Rotterdam. そして3組目が東京をベースに活動しているオルタ6人組のアーティストのオルタになります。オルタはこの2年間モリアに滞在しながらあるいはモリアに通いながら作品を制作してその発表になります。And the last one is Alter. They are basically a collective of 6 artists, and they're based in Tokyo. And for the last 2 years, they either stayed or commuted from Tokyo to make work. それではですね、早速イエバ・ラウドセパさんに、彼女のこの2年間にわたって作った作品について、お話しいただきたいと思います。イエバよろしくお願いします。So I'd like to hand my mic to Yeva, so she can talk about the whatever the work she's been working on for the last 2 years. I will quickly share my screen. はい、こんにちは。ちょっと画面共有させてください。Right now I can. Okay, so hello, my name is Ieva Rautsepa, and I'm an artist from Riga, Latvia, and I took part in the ARCAS residency this year. こんにちは。私はラトビアのリガ出身のアーティストで、イエヴァ・ラウドセパと申します。今年のアーカスのレジデンスプログラムに参加いたしました。In my work, I use video, text, and photography. I am interested in the intersections between the various aesthetics we encounter in everyday life. ですね、作風としては、ビデオ、テキスト、映像、写真とかそういったものを、混ぜ込んだような形で制作をしております。で、興味があるところとしてはやっぱり日常生活または専門的な領域の中で、美学的にさまざまな側面というものが交差するところですね。そこに興味があります。So in everyday life and in specialized fields of knowledge, I developed stories based on personal observations, written histories, and fiction. なのでそういった日常生活とか専門的な領域の中でさまざまなものが交差しているところですね。そこを見ていってでそこに対して個人的な視点であるとか紡がれてきた歴史であるとかフィクションとかそういったものを、持ち込んで物語を作っていくということをしています。The starting point for the video piece, Tokyo Highway Scene, which I made during the ARCAS residency, was an episode from the 1972 Andrei Tarkovsky movie Solaris.
でですね、今回このレジデンスで制作した作品、東京ハイウェイシーンというタイトルなんですが、この映像作品はですね、実は1972年のアンドレイ・タルフコフスキーによるソラリスのとあるシーンから着想を得ております。The episode was shot in Akasaka and Ikura in Tokyo in 1971. で、そのシーンというのは、1971年に東京の赤坂と飯倉で撮影されたものです。The scene mixes black and white footage with color, some portrait shots, and is an interplay of time, space, and perception. In the movie, the parts shot in Tokyo represent an imaginary city of the future. でですね、このシーンというのは、モノクロの映像にカラーが混じり込んで、でその中にポートレートが現れてきたりとか、時間、空間、近くが交差するものです。でこのソラリスで撮影されたこの東京の部分ですね、それはある種その、未来の創造的な未来の都市みたいなところを表すという意味で東京を撮影しておりました、その当時は。In a sense, this episode is not unique. The rapid development of post-war Tokyo made the city into an image of the future in the cultural imagination. でこの、ソラリスに現れてくるこのシーンっていうのはある意味そんなに、特にユニークなものではないんですよね。でというのもその、戦後の東京の急速な発展においての中でやっぱりその文化産業の中におけるそのある意味クリエイティブな創造的なイマジネーションの中でこの東京っていう都市にある種のその未来のイメージを植え付けていったんですね。The historian William O. Gardner says that as a response to an increasingly consumer-oriented culture of the late 20th century, there was a growing international techno-orientalist association between the global information and media future and the Japanese city. でですね、歴史家のウィリアム・オーガートナーが20世紀末の消費志向が強まる文化の反応として、情報のグローバル化とメディアの未来と日本の都市っていうものをそのテクノオリエンタリズムという目線で結びつける傾向が世界的にあったということを指摘しています。Examples of this include Ridley Scott's Blade Runner and William Gibson's Neo-Romancer, both written in the 80s. Or filmed and written in the 80s. で、その、結びつけるその傾向の表れとして、例としてはやっぱりリドリー・スコットのブレードランナーであるとかウィリアム・ギブソンのネオロマンサーである。でこの2つの作品は両方とも80年代に制作されたものですね。Nevertheless, I thought it was interesting that Tarkovsky, a Soviet director, got to go to capitalist Japan and film the future there. でですね、そういった背景がある中でこのタルコフスキーの作品ですね、ソラリスはやはりそのソ連の映画監督であるタルコフスキーが資本主義国家である日本に来て、でそこで未来を撮影したっていうことが非常に興味深いことだと思ってます。People couldn't freely travel outside of the USSR and also had limited freedom in what they could say in public, as well as sometimes in private. でというのもやっぱりその当時のソビエト連邦の人たちっていうのはやっぱりその、国外の渡航っていうのが制限されてるわけですよね。でまた公の場またプライベートでの発言も同時に制限されているって、そういった状況下での撮影っていうところに興味を惹かれました。This is why I found it interesting that they let Tarkovsky go and film in Japan, even though afterwards, when I spoke to people who had lived in the USSR, they found it a lot less surprising. でそういった状況下でタルコフスキーが日本に来たで撮影をしたっていうことも非常に驚いたんですけど、ただその当時そのソビエト連邦下に住んでた人たちにその話をすると、そんなに驚くことではないみたいなことを言われました。It was already the 70s and there were always cracks in the official ideology. でというのもその当時、70年代ですよね、その当時のソ連に住んでいる人たちにとってみればその、社会主義国家としてのその、理想っていうものに対してある意味、そのほころびが現れ始めた当時だったので、その日本に行くっていうことはそんなに難しいことではなかったというふうな感じみたいです。
we can imagine the Soviet bureaucracy surrounding it as a huge gap between language and material reality. でやっぱりそのソビエト統治下におけるやっぱりそこでのその、まあ、社会的な理念であったりとか、じゃあ実際の生活の上でのその、まあ、どういった物資が、まあ、生活レベルでの物資ですよねの供給レベルであったりとか、まあ、そういったところにある種のその、まあ、ほころびというかそういったところが見えてきたということですよね。Taking this episode as a base for the project I developed during the residency, I was interested in the way that people were able to imagine the future in the past and in the context we find ourselves now. What can we make of it today? でですね、やっぱりそういった背景の中で撮影されたものっていうところを読み解いていくときにその、まあ、この作品で私がやろうとしたことはその過去の人たちが想像した未来っていうものを今現在いる我々がそれをどう読み解いていくのかっていうところ、そこに興味を持ちました。Does the future look different depending on where you are, not just in time, but also in space? でそのまあ未来がどういうふうに見えるその過去の未来っていうものをそのどういうふうに捉えるのかっていうのはやっぱりその、まあ、自分たちがいる場所であったりとか時間であったりとかそういったことによって変わってくると思うんですが。From my perspective of the present moment, the future no longer looks like a promise of technical utopia and progress, but more like life in a constant state of emergency. でただまあ現在を生きるその私の視点からするとその未来っていうものはそのもはやその技術的にまあ進歩した発展したユートピアというものではなくって常に今我々がいる状態っていうのは常に非常事態の状態にあるように見受けられます。Similarly to the episode from Solaris, parts of my video piece are shot from the perspective of a vehicle moving through the city. But instead of Tokyo, we see Riga, which is the city where I grew up. で私が今回、まあ、作った作品ですけどソラリスのシーンと同じようにまあ、移動する車の中からのその視点っていうもので撮られているわけですね。で、私の作品の場合は、まあ、東京における車の車窓ではなくって、私が生まれ育ったリーガからの車窓になっています。Nevertheless, this image becomes a backdrop for a story about someone from an imaginary future driving through Tokyo. まあ、実際その車窓のイメージは東京ではないですが、ただこの作品の背景として、まあ、架空の未来から来た人が東京をドライブするっていうような設定になっています。The character of this fictional story finds herself at a moment of great uncertainty. Is there anyone who is looking forward to the moment that comes after this one? でこの架空の物語の登場人物はとても不確実な瞬間に身を置いているわけなんですね。でその中でこの後に来る瞬間を待ち遠しくしているのは本当にいるんだろうかっていうようなことを、まあ、問いかけているような状態です。Due to the global pandemic, I was not able to physically go to Japan, but in reference to the original Tokyo scene from Solaris, I also wanted to create an interplay of time, space, and perception. でやはり、まあ、コロナ禍の状況でやはり物理的にまあ日本に来ることはできなかったんですがソラリスの東京のシーンを参考に、時間と空間知覚のまあ相互作用を表現したいと思いました。In the video, there's what we can see outside the car window, and then on top of the moving landscape, there is a fictional narrative taking part thousands of kilometers away. でまあ、映像の中でその車窓の外にまあ、実際に映っているものもあるんですけどその上にある種のまあ、物語、まあ、言葉を重ねていくっていうことでその何千キロも離れている場所で起きていることを、まあ、物語っていくっていうようなそういった作りになっています。In the depiction of Riga, we see both the Soviet architecture of the outskirts of the city, infrastructure created after the country regained its independence, as well as things being built now.
ですね、車窓から見える風景ですが、ソビエト時代、ソビエト統治下の時に建てられた、建物であるとか、またはそのラトビアが、独立してから作られたインフラであるとか、また今現在作られている建物ですね、そういったものが映し出されています。What does building for the future mean? でここでやはり私が問いとして持っていたのは、その未来のためのその建築物、構造物っていうのはどういう意味を持つんだろうかということですね。In the middle of the video, there's the weather forecast, which is a more speculative take on what the future will look like. でですね、この作品の、中でですね、天気予報があるんですね、天気予報の部分が。でそれはやはりその今後の我々の未来っていうものをそのうがった目線で見るっていうことを表したものになります。The scene takes place against the green screen of an unknown future. It is a moment when the weather forecast has become the news. でこのシーンではその未知の未来っていうものが、グリーンスクリーンを背景に表されているんですが、それはある種その天気予報っていうものがニュースになった瞬間なんですよね。The scene is a bit absurd and esoteric, hard to tell how much truth there is in anything that the character we see is saying. でこのシーンは不条理で難しいものなんですけど、その中でその登場人物が話していることのどれだけが真実なのかっていうのは分からないような状態になっているわけですね。The future might or might not be already decided at this point, but this is a moment. The video is a moment when there is no longer one thing to go against, but everything feels misplaced. で作品の中でその時点でその未来っていうものは決まっているかもしれないし、決定づけられているかもしれないし、決定づけられてないかもしれないし、でただある種そのもはやその状況に対して逆らうものは何もないような瞬間であるんだけれども、全てがある意味見当違いな状況にあるような、そういったようなシーンになってます。Thank you. 以上です。ありがとうございます。イエヴァありがとう。Thank you. Thank you, Eva. 少しなんか質問をしたいなと思ってるんですけど、なんですかね、そのイエヴァはこう未来について、こう作品を作っていったわけですけれども、今お話を聞いているとその3つぐらい未来があるのかなと思っていました。一つはそのイエヴァが参照したタルコフスキーのいわゆる70年代から見た未来で、2つ目は90年代のですね、ソビエト連邦が崩壊した後、あるいはラトビアが独立した後のそういうそこから見た未来っていうのと、それから今ですね、今コロナが世界を覆っていますけども、今から見た未来と、この3つが折り重なって一つの作品の空間を作ってるのではないかと。ちょっと長いですかね、池田さんが大変だからそういうことをちょっと思ったんですけれども、それについて、言えばがなんかコメントあれば聞きたいなと思いました。Yeah, just like sort of question like I would like to ask you is that by listening to your presentation, right? I felt that there so you created a work based on future, but in your work I felt that there are three types of future coexisting. So the one is the future represented by the Tarkovsky in his Thralis. So the basically the future from the perspective of people in 70s. And the second future is the future depicted in 90s, basically like a post-Soviet, or the basically the future depicted by the Latvians after gaining the independence from the Soviet Union, right? And then third one is basically current, present, the perspective future. So at the moment we are basically suffering from the COVID-19 situation, but those three different type of futures, future perspective, coexisting in your work, and so that's what I felt. So do you have any comment on this? Yeah, I think that was
I was trying to also, I would agree that I was thinking about the past, the way that people thought of the future in the past, the way that people think about the future now, but then also the past kind of past visions of the future were different. I'll should I stop and then I No, sorry, carry continue? on. Okay. So yeah, I think that in the landscape of Riga, you see this Soviet vision of the future, which was basically also this idea that communism will take over all of the world. At one point, there will be a global revolution of the proletariat. And so for them, it wasn't undecided, at least officially. um, and then, yes, you see this infrastructure that was built after the country regained independence. And one of the places we shot, which I thought was kind of significant in this sense, is this bridge that they built like 20 years ago, which is very much looking to like a Western influence. But because of the massive corruption in the country, it became like, even though Latvia is one of the poorest countries in the EU, it was the most expensive bridge built in Europe. So I thought that there is, these different visions of the future. And of course, like, yes, the third in how we can imagine the future from the perspective of today, when I think we're dealing with one crisis, which is the pandemic. But I think that unfortunately, I think it's just the first crisis in many that we will see in the not that distant future, because of the climate catastrophe and the increasingly bleak political situation we find ourselves in. And yeah. そうですね、おっしゃられているように、やはりその、過去からの目線、過去の視点で描かれた、未来っていうものっていうところで、その未来っていうものがじゃあ今の我々からどう考えられるのかっていうところは、基本的に基軸として作品をアプローチしようと思っていて、で作品の中に現れてくる、リーガのランドスケープなんですけど、プレゼンテーションの中にもあったように、非常にソビエト的なソビエト統治下の時代に描かれた未来っていうものがあるわけですよね。でそれはイデオロギーとして、いずれ共産主義がどこかの段階で、革命的にプロレタリアートの革命的にその世界を支配していくというか、共産主義が中心になっていくっていう、イデオロギーで、作られたような建築物だったりとかで、2つ目としてはラトビア独立後ですよね。でそこで一つ、映像の中に捉えている橋があるんですけど、それは非常に象徴的な意味を持っていて、ラトビアっていうのはその EU の中でも一番お金のないような国なんですけど、ただやっぱり汚職とか政治的な腐敗が非常に多くあるので、結局20年前に作られた橋なんですけど、ヨーロッパ圏内で作られた橋の中では一番高くついてしまったような橋だったりとかで、3つ目のポイントとしてやっぱり今現在の視点からの未来っていうところを考えていくっていうところですよね。で今先ほど小沢さんがご指摘になったような、コロナの状況っていうところで、ある意味一つのクライシスですよね。我々生きる今の時代における危機っていう形なんですけど、そこだけには多分とどまらなくって、気候の問題とか気候変動の問題であるとか、またやっぱり政治状況の不安定さであるとか、やはりコロナは今の危機としてあるんですけど、近い未来また別の危機っていうものがどんどん現れていくような時代なのかなというふうに思ってます。ありがとうございます。なんかちょっと時間があるのでもう一個だけ聞きたいんですけど、実はこの2年間っていうのは、本当は2020年のプログラムなので2020年に言えばを呼びたかった。でそれが叶わず2021年に呼ぼうと思って、こう機会を探ってたんですけども、それも叶わず、それで結果的に、オンラインで
アーティスト・イン・レジデンスプログラムをやるっていうふうに決めたのが、まあ、半年前ぐらいだったかな。でそれから、僕らはイエーバにそれを伝えて、イエーバはそこでこうもう日本に来るものだと思って制作を考えてたので、まあ、どのようにしてそのいわゆるこの行きたいけど行けない埋められない距離とか、それからまあ行きたいがゆえにこう膨らむ想像力みたいなのを作品に込めようかなと思ったのかというそのきっかけとかタイミングとかがあれば、お知らせいただきたいなと思います。Yeah, so like since we do have a bit of time, so like I would like to ask you one more question. That is basically right. This program, and like you got invited in 2020 initially, and we were hoping to bring you, here to Japan, but like obviously COVID-19 situation didn't allow. And so like we moved on to 2021, and again we're trying like work out the timing, for you to come to Japan, but again COVID-19, so like it didn't really work out. And so like we switched it to this residence program to the online right format. And basically that decision has been made about 6 months ago, and we communicated in that way to you 6 months ago. And I believe like you were basically like, you had expected to come here till that 6 months ago, and then suddenly like the plan got changed, right? And so like you had this idea of like making something here, but suddenly shifted in different way. So how did you overcome with this the difficulties, like against your initial idea, or initial plan, or initial expectation? Any timing in your like approach that look have to change it like totally in different way or whatever, if like something like that you can share. Yeah, I mean, of course. Well, I think that I had a lot of ideas about what I would want to try to do when I was in Japan, but I think for me the way that I work is that it's like takes a long time for me to like figure out how to do what I want to do. And so when in September it was clear that it wouldn't be possible to go to Japan, but as last year we had the research residency, I had so much material because actually when at first I just thought this episode was really interesting, but then after the research last year, it kind of opened up so many things and questions more than I had initially even thought of. And so when I realized that I'm not able to go to Japan, I think out of all of the stuff that I had researched, I just decided to focus on different questions. And also I thought that in a way, I don't know, I think that I thought that I can turn it around and make it interesting by being here, and that it's just what happens, I think, in life that you have to adjust to the conditions that are what they are. But so of course the idea for my work changed because I was very interested in the highway system in Tokyo, but then it was just not possible for me to do anything about that from being here, and so I just decided to focus more on this question of the future because I realized that the interesting kind of aspect of that is that as I am now here, it is the city of kind of my past because it's the place where I grew up. So
reflecting my personal past on a narrative of some sort of like more general speculative take on the future. I thought that there was an interesting connection in that. So yeah. But yeah, the idea had to change, but it's also because of the way that I work, because if I was someone who worked with more like found material, maybe I could do something that was more similar to what I thought of before. But because I like to work with actors and I like to shoot and stuff like that, then it was just not possible for me, and I had to write something else. I'm sorry, this was long. ですね、そうですね、もともとその、どういった作品を作っていくのかっていうその当初の期待値ですよねっていうのはいろいろあって、いろんなアイデアがあって、で日本に来たらあんなことやろうこんなことやろうみたいなことを思ってたんですね、考えていて。で私はその制作っていうものを考えた時に非常に時間がかかるタイプなんですね。ゆっくりゆっくりやっていくタイプで、その中でそのやりたいことを決めていくっていう感じだったんですけど、ただ9月になった段階でどうやらこれはもう日本に行けないなっていう、連絡を受けて、でどうしようかと。でただその、2020年にやったその、当初のリサーチの中から、結構なマテリアルを見つけることができて、でその先ほど、プレゼンテーションの中だったそのソラリスのとあるシーンですよね、その首都高の部分であそこに、当初それ興味があったんだけど、ただリサーチをすることによってもうちょっと別の目線というか別の読み解き方っていうものがいろいろ出てきて、で出てきたので、じゃあ、日本に行けないんだったらその別の読み解き方、また別の質問を自分に設定するっていうこと、作品に設定するっていうことをやればいいかなというふうに思いましたと。で来れなかったのは残念ですけど、やっぱりそういったその、生きてるからにいろんな状況にさらされるわけで、その状況に対応していく、合わせていくっていうことしかできないのかなというふうに思いました。でそうですね、もちろん持っていた制作する上でその当初考えていたこととは違うことをやらなければいけなかったということがあるんですね。来る上でその来たら首都高のシーンですね、やっぱりどうしても撮りたいなと思ってたんですよ。でそれができないんだったら、そのさっき言ったように、じゃあ違う目線、要するにその未来っていうことを考えていこうっていうこと、未来に対していろいろと問いかけていこうみたいなことを思って、で今私が、そのラトビアのリガにいるんですけど、このリガっていうのは私が生まれ育った場所で、ある意味過去の場所なんですよね。でその場所をやっぱりその過去自分が住んでいた場所に今戻ってきて、でそこを自分なりの目線で読み解いていく、考えていく。でそこから考えられうるその未来っていうものの目線をある意味その疑う感じで見ていくっていうことをやっていきました。なのでそういった形で制作をしましたと。で例えば制作の方法がファウンドオブジェクトとかを見つけて、そのオブジェクトと何かするっていうタイプであれば、こういった形の変更っていうのも意外と簡単に乗り切れるのかなと思うんですけど、私はどちらかというとやっぱりその制作の上でやっぱりその、役者さん雇ったりとか、その撮影したりとかっていうことがあるので、いろいろと大変でしたけど、なんとかやりきったという感じです。ありがとう、エヴァ。Thank you. Thank you. はい。Thank you. はい。それでは、2組目のミロナリウに、マイクを渡したいと思います。ミロナリウはですね、クローディアナ・ミローナさんとユアン・チュン・リュウさんの2人組で、クローディアナの方はアルバニア出身で、ユアン・チュンの方が台湾の出身ということで、お二人は今先ほどもお伝えしましたが、オランダのロッテルダム在住ということで、ロッテルダムから今日はお話しいただきます。よろしくお願いします。Right, so we'd like to pass the mic to Mironariu, so like a second artist group, and basically like the artist unit, Claudiana Mirona and Yuan Chunliu, and Claudiana is from Albania and Yuan is from Taiwan, and then they, as I have explained, they're based in Rotterdam, so they are joining from the Rotterdam now.
Yeah, hi. So yes, we are actually both architects, and we work as a duo most of the time, as a shared practice through the intersection of architecture, research, and also image making. そうですね。実は私たち2人とも建築です。建築家の領域ですね。で、仕事としてはデュオとして2人で、コラボレーションという形で行っていきまして、で、やっぱりその建築的な目線でリサーチを行ったり、で、そこからまたイメージを作っていく、リサーチからまたイメージを作り出していくっていうようなそういった仕事をしてます。And as the main practice or focus in our practice is actually the politics of invisibility in space, and also invisibilized special practices within dominant narratives of the built environment. でですね、その私たちが活動していく中で気にしていることというか、注目していることですねはやっぱりその私たちを取り巻く空間の中におけるその目に見えない政治性であったりとか政治的な力であったりとか、やっぱりその私たちの身の回りを取り巻くその大きな声ですよね。当たり前と享受している大きな声っていうところ、そこをそこを着目していくっていうことをしてます。Yeah. So for the Arcus residency, we last year, but also this year, we focused on research that dealt actually with politics of soil, and also especially crops and seeds as a way of reading landscape as a site of multiple temporalities. でですね、昨年度から今年度にかけて、アーカスのレジデンスプログラムの中で、リサーチを行いまして、でそこでやったことっていうのは、土壌であったりとか種子であったりとか作物であったりとか、そういったものを取り巻くやっぱ政治性ですね。でそれをさまざまなその時間的な側面において、リサーチをかけていくってことをしました。This way of entangled reading comes in a way in opposition to the flatness of the way landscape has been narrated as neutral and neutral phenomenon. でやはり特定の事象に対してさまざまなその目線を持って読み解いていくっていう、今回のケースで言えばその土壌だったり種子であったり穀物だったりっていうところ、それをさまざまな目線を用いてその読み解いていくっていうことは、我々がその今我々の身の回りを取り巻いているそのランドスケープっていうものをある種フラットでニュートラルなものとして読み解きがちなんですよね。それを当たり前、我々が持っているランドスケープっていうのは当たり前のものだとして享受しているんですが、それをもう一回読み直していくっていうことをやってるんですね。So we question how landscape is actually or has been a technology for colonial supremacy and imperial expansion, and how this is traced nowadays in the current conditions of different forms of extractive violence and neoliberal practices of different ecological disturbances. なので、そういった読み解きを行うっていうことを行いまして、ね、我々を取り巻いているこのランドスケープですね、その身の回りですよね、要するにっていうものの中でというものがその、当たり前と享受しているんだけれども、そこに内在する、例えばその内在してきた今もしている、例えばその植民地主義の残片であったりとか、例えばその帝国主義の拡大のその、行いであったりとか、またはそこに取り巻くそのニューリベラルなその経済的なその目線だったり政治性だったりとかっていうもので、そこに内在する、そこから導き出される暴力みたいなもので、それが一見見えないようなものをやっぱり読み解いていく、可視化していくっていうことをやろうとしました。We expand on this question and try to look at the connection between science, power, and landscape transformation
through through revisiting the history of the Japanese miracle rice, which was or is an engineered rice variety that was crossbreeded in the 1920s to be able to grow on Taiwanese soil. で、こういった設問の上でやはり科学であるとか、権力であるとか知識であるとか、そういったものを考えていくわけですよね。で今回のプロジェクトやったこととしては、日本米で、ミラクル米として呼ばれていた1920年代に品種改良されて、台湾に植えられた日本米ですねについてその歴史を見ていくということをしました。Therefore, especially for this second part of the residency, we tried to frame this specific event through the body of the seeds, considering them as silent witnesses and a form of archive which has in it narratives of land, labor, and capital. でですね、今回その、前年度今年度という形で、プロジェクトを継続しているわけなんですけど、今年度のリサーチの部分でその、当初見てきたものをもう一回見つめ直すということをしまして、その、この、品種改良された日本から持ち込まれたお米っていうものをある意味その、沈黙の商人ですね、その、ウィットネスとして考えようと思いまして、でそのお米に捉えられているお米がある種、そこでそのお米を取り巻く、例えばその土壌の物語であったりとか、レイバー労働の物語であったりとか、例えばその資本の話であったりとか、そういったものが詰まったある種アーカイブとしてお米を捉えようとしました。As a methodology, we tried to build up a relationship with a critical relationship with a lot of archival materials, and as well different governmental reports, scientific studies, literature, but also several interviews with different specialists in the field, and then we expanded, especially on this research developed during the first year, and tried to narrate it in the form of a video essay that has these sticky threads that are narrated from the seed itself by the scientifically improved seeds. でこのリサーチの手法としてはやっぱりそのアーカイブ資料であったりとか政府の報告書、科学系の文献であったりとか文学で、またやっぱ専門家とのインタビューっていうものですね、そういったものを軸に行っていきました。で1年前ですね、その昨年度に行ったリサーチをより批判的に発展させるっていうことを考えまして、でこの科学的にその改良されたこのお米っていうものが持つそこに描かれるその非常に粘り気のある意図みたいなところをビデオエッセイという形で作品化しました。At the center of the various efforts to modify this seed actually lies the quality of stickiness, because Taiwan itself had their production or cultivation of local rice, but it had a dry taste and it lacked the right stickiness to be preferred by Japanese and consumed by Japanese in mainland colonial power. でこの、お米を品種改良していくっていうことが起きたわけなんですけど、台湾の中で。でそれはどういうことかっていうと、結局その、日本人のその植民地支配をしていた日本人の口に合うように、でその日本人が求めていたっていうのはそのお米に伴う粘り気なんですよね。で台湾の土着のお米っていうのはどちらかというとやっぱりそのタイ米に近いような形のそのドライな感じのものなので、その日本人の口に舌に合うような形で品種改良を行っていったっていうことですね。So this very much desired stickiness became the main pressing issue that led to this series of scientific, political, and economical efforts to modify Taiwanese local rice to satisfy this specific taste. And finally, in 1927, it was succeeded to engineer what is considered actually as the Japanese miracle rice.
which was developed from seeds brought from Japan, among 1,285 of them. で、この粘り気を、獲得するっていうことで、その獲得するために、科学的にも政治的にもその経済的にもさまざまなその権力というかその力っていうものが、絡み合っていくわけなんですよね。でついに1927年に、日本から、それまでその1285種のお米を台湾でいろいろ試していったんですが、1927年についにその日本のミラクル米と呼ばれるものが開発されました。It was considered a miracle because it made possible something almost impossible, which was that of growing seed in a completely different climate like that of tropical Taiwan. And beside that, what was special about it was also the fact that it was resistant to a specific disease that came as an outcome when too much fertilizer was applied, which was also a basic need for high yields to grow. でミラクル米というような言葉で表されるわけなんですけど、そのいろいろな意味でミラクルで、その、台湾のような気候ですね、非常にトロピカルな気候の場所でその日本米が育つっていうことがまず一つのミラクルでもありますし、また稲作に伴うその、病気ですよね、稲の病気っていうものに対してもその肥料を与えすぎた時に発生するようなその病気に対しても非常に強いお米として現れました。So rice became a commodity, and the whole Taiwan actually was imagined as a landscape to be turned into a factory. But rice as a commodity also entailed its cultivation, which comes through very intense labor and land relationship. This meant that the improvement of rice became a larger project of the improvement of landscape, but as well the improvement of the labor for its cultivation. でそういった形でこのミラクル米が生まれ出されて、でお米は商品になるわけですよね。である意味それを生産する台湾っていうのがお米を生産するための工場というような捉え方になっていくと。でその工場ということであれば、それを生産する場所でいうのであれば、そこに取り巻く労働というものがあるわけですよね。なのでその、効率的に栽培をしていくっていうことで、その労働であったりとか土壌であったりとか、そういったものがを改善していくっていうプロジェクトにまでつながっていくわけなんですね。Nevertheless, to be able to improve something or somewhere, first one needs to be able to know, and Taiwan was still not yet known to the Japanese. So different life forms went under very specific process of being taxonomized. So they were collected, studied, cataloged, and indexed rather from different ecological specificities to life of humans themselves. でそういった形でそのお米をどんどん台湾で作っていくっていうね、それをよりよく効率的にしていくっていう動きに伴うと同時に、その日本人にしてみればその当時台湾っていう場所はよく分かっていない場所だったので、なのでその台湾におけるその人々の生活であったりとか生態系であったりとか、そういったものも日本がリサーチをしていくっていうことにつながってきました。So breeding as a practice of producing a new life form from an existing life form also became a broader political project of breeding or crossbreeding a new image of Taiwan. Therefore, to render visible these findings and to portray the island, especially for mainland Japan, it was facilitated by an expanded apparatus of image making, and that nowadays we can find through a vast material of the imperial postcard collections that then were able to travel not only to Japan but also elsewhere in the world. でですね、要するにその台湾の土着でない植物を台湾で作っていくっていうことがやはりその
ある意味その国家的なそのプロジェクトとして日本が立ち上げていくわけですよね。で国家的なプロジェクトで立ち上げていく中で同時にその日本人にとっての台湾のイメージっていうものもやはりその日本政府として作り上げていくわけなんですね。でじゃあその当時どういうイメージでその台湾というものが語られてきたのかっていうのが、今回その日本とか、その国外に来ることはできなかったですけど、はがき博物館ですね。でそこのアーカイブを訪れることによって、その当時日本政府が発行していた、絵はがきであるとかそういったもののイメージを得ることができました。As well, to be able to practice modern values of efficiency towards a land, it was necessary for Japan colonial government to be able to make a population knowable but also controllable, and in expansion to the development of image making practices came to help also the development of land survey, and especially the ones that then served to make the first national land survey and first population census of Taiwan. でやはりそのお米ということを中心にさまざまな展開されていくわけなんですから、そのイメージメイキングも含めて、でそんな中でやはりその土壌っていうものをより効率的にそのお米にそぐような形で変えていかなければいけないということを日本政府はやっていくわけなんですよね。でその中でじゃあ効率的にそのお米を作る上でやはりその台湾の人たちを教育しなければいけない。ただ教育する上でその日本政府がコントロールできる範囲に収めなければいけないということ、でそういったものをやはりその台湾のイメージを作り上げることと同時にやっていくわけなんですね。で日本統治下の中でまず日本政府が持ち込んだことの一つとしてはやはりその台湾のその土壌の計測とそこに住んでいる人たちを把握していくっていうことですね。So from the local practice of the island population, where rice was a way of life, we see how rice in these conditions shifted to a techno-scientific project. で日本が入ってくる前ですね、前はお米を作っていくっていうことは地元の人たちの生活に密着したようなそれまでの伝統とか文化とかそういったものに紐づいたものだったんですが、こういった形で日本政府が入っていって日本米を作らせることによって稲作っていうものがお米を作っていくっていう行為がより科学的に効率化されたようなものになっていくわけですね。There were different landscape modifications that came as a result of these, especially because rice cultivation has a tightly relationship to water and water infrastructure. So Taiwan saw large-scale water irrigation facilities built extensively, also because they had a doubled interest. It served not only to the Horai rice industry, but also to sugar. でやっぱり台湾の風景が変わるようなきっかけっていうものもやっぱり日本政府の指導によって行われていって、でお米を作るっていうことは水がどうしても必要になってくると。でそうするとやはり効率的にお米を作っていくために灌漑であるとかそういった水回りですねのインフラっていうものをやっぱり大規模に変えていってしまう。でそこはミラクル米と呼ばれる蓬莱米ですけど、蓬莱米のためだけではなくって同時に砂糖ですね、砂糖を育てていくっていう観点からもやはり大規模な考えを行っていきました。Water itself became a commodity that was solely controlled and managed by the empire, but also it dictated the crops to be cultivated. In this way, also changing local practices of relating to the land. でそういった形で水回りを整えていくんだけれども、やっぱりしっかり水の使われ方っていうのはコントロールされていくと。なので日本帝国が大日本帝国が効率的に水を使わせていくっていうことによって地元の人たちのそれまでの水の接し方
とやはりその、だいぶギャップがある。で要するにその水回りの文化っていうものが変わっていってしまうっていうことですよね。And then to end it up, we also tried to trace it to another miracle that happened some years later, and that was very similar to the Japanese miracle rise. Was the miracle rise of the Green Revolution, which with similar intentions of imposing control to a land through agriculture, it gave birth to the miracle of the 1960s. Sorry, come again. Like, what's the miracle for the 1960s? It is the miracle rise of the Green Revolution, which was also an engineered rise developed by the International Rise Research Institution in Philippines, and was led by the United States. でですね、こういったその台湾で起きたこの、日本のというか、蓬莱米の流れと同じような形で、その別でも起きた同じようなそのミラクル米っていうところをその探っていって、でそこで起きたことっていうのはやっぱりその1960年代に起きた、グリーンレボリューションですね、フィリピンですね。ここでもやっぱりその、お米っていうものが外から持ち込まれて、で作られていくっていうような流れですよね。Yeah, this was more or less from us. These were some of the ways that we framed our research and organized the video through these chapters, where we see different entanglements that derive from the seed, from rice seeds. でこういった形でその、お米っていうものですねを起点にさまざまなリサーチを行って、で、そこで、そのシンプルでさまざまなものが、絡み合ったような状況ですね。でそういったものを、ビデオエッセイとして作品にしました。ありがとうございます。Thank you. Thank you very much. どうしようかな。一つコメントと一つ質問をしたいと思います。ミロナリュウが取り組んだプロジェクトっていうのは、その蓬莱米っていう台湾で当時の大日本帝国が品種改良に成功した新しいそのお米の種を通じて、近代農業とは何かっていうのを、明らかにしたと思うんですよね。それが、近代農業って何でできているのかっていうと、おそらくその作物を作るだけではなくて、その灌漑、というなんていうのかな、大規模なその土地改良があったり、それから化学肥料がありますよね。蓬莱米を育てるには普通のその台湾で作られてたお米よりもとにかくたくさんの肥料が必要とされたので、いわゆるその化学産業もなんていうのかな、その日本の本土の化学産業が盛り上がったっていうことが言われています。そして品種改良ですね、掛け合わせをしてその台湾の土壌に合う病気に強いそういう種が作られていったと。この時代は台湾だけではなくて、実はその韓国とか満州でも品種改良がされていたんですけれども、とりわけその台湾で改良されたその蓬莱米っていうのがすごい成功したっていうふうなことだというふうなことをちょっとコメントとして、補足的に付け加えておこうかなと思いました。それが一つですね。Yeah, so I'd like to give one comment and one question to you. Like, as for the comment, right? Yeah, so what you have done through your project is that through the Hora rice, which has been basically engineered by the by Japan, the colonial Japan, and what you have done was that through this Hora rice, you basically try to sort of visualize, you try to sort of decipher what it means to have this modern farming, basically the farming under this modernization.
And when we think about the farming, right, as such, in a modern sense, it's not just like cultivating crops or like growing vegetable, but as you said, like sort of there will be like a massive irrigation project which changes total landscapes, as well as like fertilizers, like where the chemical industry would get like comes up. So in your presentation, as you mentioned, like Horai rice, like which needs quite a lot of fertilizers, but it has been modified so that it's strong enough to take up the much fertilizer, and then that that allows the Horai rice to grow in the tropical environment, and to bring the fertilizer, basically like that boosted up the that gave the positive economical boost into the chemical industry in Japan as well back in the days. And yeah, so like the Japanese government just basically they just encourage this crossbreeding of the rice, and actually like back in the days, like it was not only Taiwan but also in Korea and Manchuria as well, like where they experimented with the rice, and somehow this Horai rice in Taiwan was like successful out of those experiments. That was like in some comments I just tried to sort of add up. ミロナリウのリサーチで、僕お米を食べるときに毎回これはどんな品種なんだろうと思いながらそれを気にしながら食べるようになったっていうのを付け加えておこうかな。And I just wanted to one more thing is that because of your research, like your interest, right? So whenever I face rice, whenever I eat rice, I start wondering like what type of rice is this? でクエスチョンなんですけども、ミロナリウムを日本にね来れずに作品を仕上げたと思うんですけれども、この作品を発展させるために進むべき道は、僕が思う限り2つ方向性があるかなと思うんですけれども、一つは日本に来たり、それから実際に台湾に行ったりして、そういう品種がどういうふうに今需要されているのかなとかっていうことをもっとリサーチしたことを肉体化するというか身体化するという作業があるのかなと思って聞いていました。それからもう一つの方向性としては、現代の農産業との関係でどう考えられるのか、先ほど60年代の緑の革命の話がありましたけれども、今はねもっとその勢いが格段に加速していて、種の管理とか土地の管理とかも企業が、先導しているというそういう状況があったりしますね。そういう方向性があるのかなと思って聞いていましたが、どうでしょうか。And moving on to the question, right? So, like, I was wondering, like, maybe, I mean, like, you as well could not visit Japan, but like somehow managed to complete the work. And what I'm wondering from here is that, like the way to sort of push your work further in a way. And as far as I'm concerned, like, there are two ways to do it. One is that, like, you physically visit Japan or Taiwan. Japan and Taiwan, so like you make your the research in a you try to attain the sense of physicality into your research in a way, and that's one option I'm thinking. And sorry, the second one is that maybe you can contextualize what you have researched in today's term. So so you have mentioned about the Green Revolution in the 60s, but if you think about today, the engineered, the agriculture or farming is that idea has pushed further a lot. And today, right, the seas are controlled or land are controlled by the corporations. So maybe another idea is that maybe just look into your research in that perspective or something. How do you think about it? Yeah, I mean, we have definitely also thought of revisiting also these sites that because we very much like this idea of trying to look at this history of landscape and nature also from
a bit of less human-centered perspectives, also because the image of nature itself is something that is so much human-mastered. So what does it mean to actually read soil as also a site where time is also very different from the linear time of human development? So what does it mean also revisiting this site and opening up a relationship to them as living archives? But at the same time, something else that, of course, we noticed during the research that somehow interests us a lot is also how nature is also made of different sites and circulation of also objects and artifacts that come from technological development, such as, for example, it was for us, it was really impressive and disturbing partially, but this image making of a place, especially in terms of constructing an idea of nature as, and also exotification of a place with the intention of completely then narrating it as part of an extended nature, which was that of the empire, and also climatologically human mastering it. Like it's also quite crazy to think that you can grow something in complete different climate conditions, and what does that mean? What are the repercussions of that? And we see it nowadays, the traces of it, with chemical synthetic fertilizers, which then that's why we also try to parallelly look at the Green Revolution, because especially that one had even more advanced apparatus of building the image as, a world-saving project against hunger, but at the same time it created a huge dependency and centralized and monopolized the whole, farming practices of the so-called third world nations. So we're just very interested also in what makes nature in terms of also technological, or as Eva also mentioned before, but this idea of also future of farming, what does that mean when cycles and time do not collide with the linear time of technology. So I don't know, we're interested in both, like revisiting these places physically, perhaps also shooting them and trying to understand also, I don't know, for example, these water reservoirs, which are also very impressive in terms of they really made visible the shift from, the shift to modernity from traditional way of farming. And they have a huge legacy, especially in Taiwan. They're like considered as, let's say, like the milestone of modernization of the country. But what lies behind that, like, under this progress promise. So, but if we were in Japan, we were thinking for us, it was very interesting to see nowadays also this huge investment in, biotechnological, especially crossbreeding, because it's such an interesting thing, this genetically modified seeds at large, and also the whole market of privatizing life at the end, and seed bankings and all these mechanisms of freezing time in a way in life. So sorry, I was too long, right? Now I remember. Yeah, it's all right, it's all right. I'm sorry. そうですね、おっしゃられるように、やっぱりその現地に赴くっていうことは大事かなと思っていて、そこには非常に興味があって、でその中でやっぱりその自然っていうものがどういった形で生まれてきてるのかっていうところを考えたいなと思って、そこを捉えたいなと思ってて、で何を言ってるかというと、まずその自然っていう言葉自体がまずその人間中心的な定義なんですよね。でその自然っていう言葉を、この人工的な言葉っていうもの以外の観点からその自然っていうものと向き合うっていうことができるかなっていうことは、そこも興味があるところで、やっぱり例えば土壌とか土みたいなものっていうのは、そこに取り巻くその時間性っていうものが、その人間が持つそのリニアな、その左から右に流れていくような時間の感覚じゃないですよね。なのでそういったところ
に訪れることによってその我々が見てきたリサーチしてきたものっていうところに新たな視点を持ち込みたいみたいなことを考えてますと。でやっぱりそういったその土壌とか、その特定の場所っていうものがある意味その生きたアーカイブであるっていう今までのことの積み上げとしてその場があるっていうような捉え方をしたいなと思っていますと。であともう一つはそうですね、その自然っていうものがその自然っていうものがどういうふうにできているのかあるのかっていうところを見ながらも、そこに人間が介入することによってさまざまなその人工的なものが生まれたりするわけですよね。である意味その延長の一つとして、その一つの表れとして先ほどプレゼンテーションの中で申し上げた大日本帝国が台湾のイメージを作っていったっていうところで、台湾のランドスケープはどういうものであるとか、台湾の自然というのはこういうものだ、こういう場所なんだっていうある種新しい定義での自然というものを人工的にまた作っていくっていうところが、恐ろしくもありある意味すごいことだなと思って、ある意味台湾というのはこういったエキゾチックな場所なんだみたいなイメージを作り上げていくわけなんですよね。なので、そういった行為にも興味がありますし、また気候学的にも自生していない食物を持ち込んでそこで育つようにしていくっていうところ、やっぱりそこが気になりますよね。やっぱり肥料が大量に必要になってくるって、作れたはいいけど、作れたってそこで育つんだっていうことは表面的にすごいことだけれども、じゃあそのお米を作るために投入している肥料の影響っていうのはどうなんだとか、別の観点とかいろいろあると思うんですよね。で60年代のグリーンレボリューションの話ですけど、やっぱりあれもあそこを見ていったっていうのはやっぱり台湾で起きたこの後ですよね。60年代なので、そうすると小沢さんがおっしゃられてたみたいにより進んだアプローチをしてるわけですよね。でグリーンレボリューションは第三世界における貧困というものをここの食物を通して救っていくんだみたいなイメージを作っていくわけですよね。ただその後ろにはやっぱり経済的な独占企業とか、そういったさまざまな問題というものが浮かび上がってくるわけで、なのでそうですね、まだそういったことを考えながら、同時にじゃあ例えば農業の未来って何だろうっていうところで先ほど申し上げたみたいに自然を取り巻く環境っていうのは人間が捉える時間の感覚とは違うものなわけじゃないですか。でそこをどう我々が考えていくのかっていうところと、あとはやっぱり実際に訪れてっていうところにもやっぱり興味があるんで、それは例えば台湾における治水であったりとか、そういった大日本帝国が行った結果として、大きなダムがあるんですよね。で台湾の人たちは表面的には近代化の象徴的なポジティブな捉え方をしているっていうところがあって、じゃあでもその裏側にどういった経緯で作られたのかっていうのはまた別にあるわけですよね。で日本に来れてたとしたらっていうところで話をするとしたら、やっぱりバイオテクノロジー系のことをちょっと調べたかったかなとは思ってます。品種改良、品種配合で、そういったものが非常に進んでいて、やっぱり企業主導でやっていくっていうところが結構あると思うんですよね。でシードバンクであるとかで、シードバンクなんてある意味時間を自然の持つ時間を凍結するみたいな行為であったりとかっていうところで、そういったところを見たかったかなと思ってます。ありがとうございました。ミロナリオ、サンキュー。すごく濃いリサーチだったと思います。ぜひね、日本にまた来て、あるいは台湾を訪れてその作品を発展させてほしいなと思います。これは言えばについてもそうね。Yeah, so thank you very much for your talk, and then I felt absolutely touched by your in-depth research, and I would hope that one day you can visit Japan or Taiwan, and then you can just develop or push your work further. And the same thing can be said to Eva as well. Thank you. Thank you, and thanks to Eva. We didn't say thank you. Thank you. Thank you. Hopefully we can come to Japan. Yes. And meet rice. そうそうみんな日本に来てね、それでみんなで蓬莱米食べたいねと思って、Yes. それあれなんですけど。Yeah, just hoping one day you come here, and then we can eat Horai rice together. 先ほどの
クロディアナのこうコメントがですね、いいオルタの導入になったのかなと思いまして、いわゆる私たちが考える農業というのは人間中心主義的なこう時間で進んでいくっていう、いわゆる産業化した時間によって半ば強制的に進められていくのに対して、オルタがこのアーカスのプロジェクトでやった農作物の栽培というのはそうではない部分でね、趣味的に、あるいは芸術のプラクティスとしてやったからこそこう実験ができて、実験ができた、そういうこう作物の栽培だったのではないかなと伝えておきましょう。Yeah. So yes, like what Claudiana just described, that becomes like a good introduction to Orta, and yeah. So as has been described, the farming as such is quite human-centric notion. And from the human perspective, basically, in particular, modern farming, we're pushing crops to grow faster, and what Alta did was it's quite different. They have the experiment with the farming, as an sort of a art practice, and because they did it as a art practice, they could look into the farming from the different perspective, I suppose. はい、それでは3組目、オルタの皆さんです。オルタの皆さんは守谷市に滞在しながら、土地を耕しですね、作物を作りました。そして作物を作っている土地にですね、仮設の建物を建てて、そこに住みながら、プロジェクトを実施したという、それについて発表していただきます。お願いします。Right. The next group is Alta, and they actually stayed in Moria, and they cultivated land, and then they farmed, and on that land, whilst cultivating, they also built a temporary shed or house type of stuff, and they stayed there. So they will give us an update on the project. こんにちは、オルタです。私たちは耕す家不確かな生成というプロジェクトを実施してきました。Hello, this is Alta, and we have conducted a project called Cultivate Land Uncertain Generation. このプロジェクトは土地をめぐる規制と管理の飼いならしに農業と家から介入する試みです。So the purpose of this project is to intervene the land, whatever the regulations or controls imposed over the land. We try to intervene to that situation through farming and house. 農業は有用なのか無用なのか、または芸術は有用なのか無用なのか。今は簡単に食材も食べ物も手に入るので、自ら農耕を営むことが有用なのか、または食べ物が大量に売れ残ったりしてしまったときに、この仕事は無用なのではないかと思ってしまうことがあると思います。So the question is is the farming useless or useful? And the same applies to is art useful or useless? I mean if you think about the current situation, we can easily buy food quite easily. So the farming by yourself may not be as useful as you think. I mean even if you make something, when you farm something, if you not manage to sell everything, then you may feel that it's a useless activity or something. So yeah. 芸術も社会との亀裂などさまざまな時にこの仕事は無用だと感じてしまうことがあるかもしれません。So even for art, if we have some sort of conflict to the society, then we sometimes feel that whatever we are doing artistically may be useless. 有用とは役に立つこと、もしくは社会のためになることを言います。無用とは役に立たないことです。So usefulness, I mean of course it should be useful to a society, and if it's useless, then it's useless in society. かつて芸術を通して無用なものにこそ意味を見出そうとした小川右遷という画家がいました。So back in the days, there's this Japanese painter
Oga Imosen, and he was trying to sort of like find the significance or meaning of uselessness through art. ここ茨城県を拠点に牛久沼の岬で農業を営みながら暮らした作家として知られています。And he's also known as the artist stayed in the Ushikunuma in Ibaraki Prefecture, and he was doing a painting as well as doing a farming as well. 守谷にも幼少期に一時住んだことがあります。And in fact, like he used to live in Moria back in the days when he was small. 彼は身近な農民を描き、カッパの絵を多く残したので、カッパの右遷として知られています。And because he depicted farmers, often depicted farmers, and also a kappa, those imaginative yokai creature. So he's he's often he's known as the Imosen of kappa. 右遷はこの無用という言葉を好み、晩年まで自身の落下院に使用しました。So the Usen preferred this word uselessness, and till the end of his career, he used the stamps with having this word uselessness. この無用という言葉は中国の創始無用の用による引用です。So this uselessness, that he referred to, is from the Chinese Jiangzi, and based on his idea of the purpose of uselessness. 曲がりくねった樹木がその形のために家の梁や建物の梁や柱になれないがゆえにかえって天寿を全うしたという話で、曲がっているからこそ全うできるという老子の話に転居があります。So this, in this Chinese Jiangzi, because let's say a piece of wood, because it's rounded, the twisted, and because of that, it's never been used as the part of the housing structure, and because of that, the tree managed to sort of survive, and because you are twisted and rounding, that's why you survive. That was the basically story behind it. 右遷の作品無用太陽では画中に曲がった木が出てきます。So in Usen's, one of the Usen's piece, there's this twisting tree depicted in the center of this work. 役に立たないことに思い悩む必要はなく、その無用性のおかげで役に立たないものには侵されずに持続するという性質があり、役に立たないものに有用性の尺度を当てるということは見当違いなことであるという話です。So the idea behind this is that because being useless, because of having this quality of uselessness, so that no one can intervene its quality, so that there's no point try to assess the usefulness of something uselessness, of something having uselessness. 掃除の無用の用は西洋の哲学者マルティン・ハイディガーが講演で引用していて、別の講演立てること住むこと考えることでは立てることによって初めて住むことに行き着き、ドイツ語の古語としてのバウエンを例に挙げています。So the similar idea being shared by the Western philosopher Martin Heidegger, and in one of his presentation, he talks about the by building a house, then we come to understand that we can live there, and he refers to the word in the old German bauen. この単語は立てるという意味ですが、ドイツ語のbinいるという言葉の由来をなしています。So this bauen means to build something, and which originates from the German word bin, which means to exist. そして古語のバウエンには作物の世話を見るという意味もあります。And the bauen also has the meaning of taking care of crops. このように作物の栽培と建物を打ち立てること、つまりそこにいて住むということは慣れ親しまれたものとしての一つの単語で認識されていました。
So, taking care of crops and building a house, it's basically being there and then be familiar with something, to be surrounded by with things be familiar with, that would be those meaning would be sort of a squeeze into the one word, gewocht. 昨年度にモリアの土地の形成や畑の候補地をめぐり、どのような環境が畑に適しているかリサーチしました。So in the last year, we have researched the formation of land in Moria and the potential field to find out what kind of environment is suitable for fields. モリアは中央に猿島台地があり、利根川、小海川、鬼怒川につながる低地は野党と呼ばれる小さな谷を作ります。Moria has the Sarushima Plateau and in the center and lowlands leading to the Tone, Ogai and Kinu rivers from small valleys called Yato. また土壌は上層粘土とその上に蓄積する火山灰土壌からできています。And the soil is made up of Joso clay and volcanic ashes, volcanic ash soil that accumulates on top of it. 今年度はモリア市民の方に使用されていない土地をお借りすることができ、その土地で農作物を栽培しました。And for this year, we were able to borrow some unused land from Moria resident, and we grew crops on it. 借りられた土地もそのような土壌で午前中に日も当たるので農業に適した土地でした。So the land we were able to borrow was suitable for agriculture because during the daytime, we get proper sunlight. 西側には斜面になった竹林があり、東側は住宅街です。So on this land, west side is the land faces the sloping bamboo bush, and on east side is a residential area. 昔は山林もしくは田んぼや畑であったことが想像でき、地盤が小屋場という名前の場所でもともと耕す家のような小屋が建っていたのではないか想像がかき立てられました。So we could imagine that it was once a woods, a field, or a rice field. Also, the address of the site is called Koyaba. Because of this, we could imagine that a hut, the cultivated house, was there before. 2月に耕す家という小屋を建てました。この建物はトイレとベッドという家としての最低限の要素を持ちます。So in February, we built a hut called the Cultivate House. This hut has the minimum elements of a house, a toilet, and a bed. この家のベッドには大窓があり、朝起きると道を散歩している方と目が合ったりします。So the bed in this house has a large window, so when we wake up in the morning, we can see people walking along the street. トイレは水道も電気もないのでコンポストトイレを使用します。The composting toilet is the toilet is composting toilet as there is no running water or electricity. コンポストトイレは大便と小便を分け、小便は水で3倍以上に薄めると肥料になり、大便はピートモスや米ぬか、もみ殻と混ぜて分解を促します。The composting toilet is designed to separate the urine from the stool, and when diluted more than 3 times with water, urine can be used as fertilizer, while stools are mixed with peat moss, rice, bran, and rice husks to accelerate decomposition. また分解を促進するために納豆菌やヨーグルトを用いた微生物を作って試しています。And in order to accelerate the decomposition, we have used quite a lot of microorganisms, such as the microorganism from yogurt or natto. アクリル製の悪臭をこの、環境浄化微生物が浄化して悪臭を中和したり腐敗を抑制します。So this the foul smell, acrylic smell coming out from the composting toilet, will get dissolved by the microorganism in the environment. Sorry, not アクリル製じゃなくてアンモニア製。Sorry, ammonium. Yeah, ammonium, the smells basically. Yeah. 2019年に、千葉で耕すを実施したときは、この便も粘土の一部として作品になりました。So when we carried out the Cultivate House in Chiba in 2019, stools also became part of the work, using it as a part of clay. 日本の美術評論家滝浩二は生きられた家という著書で、家が時間の形であり、人間によって生命を持つと同時に腐敗していくと述べています。Koji Taki, Japanese art critic, in his book The Lived House,
says that the house is a form of time that has a life of its own if it is get lived in by people, but at the same time it starts decomposing. 耕す家は建材に入るカビやサビ、コンポストトイレを分解するバクテリアなど腐敗するものを抑制しながら同居します。So the cultivate house is a living house where mold and rust on the building materials, bacteria decomposing the composting toilet, and the decomposing things gradually become apparent. 現代の住居では地中や壁に埋まっているはずのパイプラインの機能がむき出しとなり、そこで営まれる自然のプロセスからどのような芸術活動を行うことができるのかを思考します。So the function of the pipeline, which in a modern house would be buried in the ground or within the walls, is exposed, and the natural process that operates there makes us wonder what kind of artistic activity can be carried out. この土地は、市街化調整区域に指定され、当初簡単に建物を建てることができませんでした。The land we borrowed, right, was designated as an urbanization control area, so it was not easy to build a building. 市街化調整区域という都市計画の法律は、無秩序な市街化を抑制するために建築行為が禁じられ、建築可能な人々の条件が遅延や親族関係までに制限されます。The urbanization control area, defined under city planning law, prohibits building a building in order to avoid uncontrolled urbanization, and it limits the people who can build in this area to those who are related to each other by land or kinship. そのため場所によっては空き地として景観や自然保護のためにも重要になり、私たちがどのように活用し関係性を持っていけるのか、このプロジェクトを通じて考えてきました。So therefore, in some places, the vacant land becomes important for landscape and nature conservation. And through this project, we have been thinking about how we can make use of and relate to it. ジェームス・ C ・スコットは反穀物の人類史国家誕生のディープヒストリーの中で、初期の国家が不信したのは課税可能な穀物を栽培する見た目に分かりやすい整然としたほぼ確率的な景観を作り出すことであると指摘しています。So James C. Scott, in one of his books, he just pointed out that the early nations, So the way the early nation got corrupted is because they have created the systematic organized landscape, which is to the harvest crops so that they can tax quite easily. 国や行政による確率的な景観は近代以降も繰り返し作られてきましたが、今回の土地をめぐる都市計画法は日本では1968年に急速な宅地化によるスプロール化、虫食い状態を避けるために制定されました。So the same applied. I mean, like the history repeats itself, so that even after the modernization, we just keep repeating the same thing. The institutional authority controls the land or landscape, and in case of Japan, after 1968, because of the rapid the spread of urban development, so the government try to avoid so that the houses will be built in a systematic manner. 無秩序に宅地化が広まり、インフラが追いつかなかったり、土地の価値を下げないために市街化できる地域とそうでない地域が区分されます。So so with this regulation, right, the government can control the areas into two. One is so basically the control land is to in order not to keep the devalue the property the price, and also allows the people to build the commercial sectors in particular areas, and they also define some other areas which is not really controlled by the government in a way. このように現代において作られた風景や土地をベースにして、それまでには見出すことができない土地の使用から現代の確率的な在り方を問いたいと思いました。So based on the current landscape, what we tried to question was to find out the a different way of
the approaching or dealing with the land from this, the systematic, organized landscape. 耕しを実施するにあたり、市街化調整区域に建物を建てるために建築家に依頼し、建築基準法第85条5項による仮設建築物の許可を取りました。So, in order to build a cultivate house in an urbanization control area, we asked an architect to obtain a permit for temporary building according to Article 85.5 of the Building Standard Law. 最初は7月頃に計画を立ち上げて、夏から数ヶ月にわたり家を建て活動する予定でした。So initially, the idea was to launch the project around July and build a house or hut and work the project over the summer. この計画のために実施理由として農作物の見学ツアーとオープンスタジオを挙げましたが、見学ツアーは工業理由とは見なされなかったため、オープンスタジオの時のみ建設することが許可され、申請の相談から約半年間かけて建設許可が出ました。For this project, we gave two reasons for the construction. Building a hut, a tour for the crops, and an open studio. A tour for the crops and an open studio. But the tour was not considered an entertainment reason, so we were only allowed to build during the open studio, and it took about 6 months from the consultation of the application to get the construction permit. 市街化調整区域にこのような形での仮設建築物の前例がないということも申請の判断が難航した理由の一つです。So we were told that one of the reasons for the difficulty in deciding on the application was that there was no precedent for this type of temporary building in an urbanization control area. 実際に申請をしていくと、都市計画法だけでなく建築基準法のハードルもありました。The application was not only subject to the urban planning law, but also to the building standard law. この建物は鉄骨と木造を組み合わせるハイブリッドな形で建てられるので、構造も既存の方法と異なり、確認審査を行う審査機関から断られることもありましたが、結果的には申請を出すことができました。This building is built in a hybrid form, combining steel frame and wood. So the structure is also different from the existing method. And there are times when we were refused by auditors, but in the end, we were able to submit the application. 今回、農耕においては不耕起栽培という方法で取り組みました。Yeah, so we used no-till cultivation, which means we did not dig up the soil. 農耕が復元可能性を含んだ人間による地表への働きかけになり、なるべくその土地の生態系を生かしてプロジェクトを実施したいと思ったためです。So that is partly because we don't want to intervene the ecosystem of the land and allow to sort of like let the land to live for much longer than people expect. 家を建てたのは今年の2月頃からですが、昨年の4月から畑に種を植えてさまざまな農作物を育ててきました。So we built a house on this February, but we've already sort of planted the seeds prior to that. 農作物は日立旗餅や農林1号24号などのおかぼという畑で育つ稲、枝豆や小豆、黒大豆、落花生などの豆類、島かぼちゃやズッキーニ、冬には人参や大根などです。The crops include land rice, okabo, such as Hitachi hatamochi, Norin 1 and 24, bean such as edamame, azuki, black soya beans and peanut, island pumpkins and courgette, and in winter, carrots and radishes. 種は通常の農業で用いられる雑種第一代の F1 種による種ではなく、固定種や在来種などを積極的に使いました。For seeds, we proactively used fixed and indigenous seeds rather than the F1 seeds, which are the first generation of hybrids used in conventional agriculture. 農作物の種類にもよりますが、全体的に F1 種の方が圧倒的に農作物の収穫や育成速度という意味で扱いやすいです。It depends on the type of crops, but on the whole, F1 seeds are by far the easiest to deal with in terms of harvesting and the growing speed of crops. しかし、今回は固定種などの農作物を多く、積極的に用いました。But in this project, we grew a lot of fixed seeds crops because we did not think about the efficiency of harvesting.
不耕起栽培は極力土を掘り起こさずに行う農法で、肥料や農薬、堆肥を一切使わずにコンパニオンプランツや草マルチを用いて行います。So we use no-till cultivation, which means we do not dig up the soil, and we used companion planting and grass mulching without using any fertilizers, pesticides, or compost. この農法も収穫時の効率性や地域の景観などさまざまな理由で用いられることが少ないです。So this way of farming, because of the impact on the landscape and so on, people hardly ever use it nowadays. 不耕起栽培では農作物はそれぞれその土壌に住む生態系を生かして育ちます。But in no-till farming, each crop is grown in its own ecosystem. 最初に手作業で畝を作りましたが、一度作った畝は数年間続けて使うことができます。We made the hills by hand at first, but once they are made, they can be used continuously for several years. 耕運機を使わずに草の根と土の団粒構造を生かして農作物を育てながらその土地の生態系を維持します。Without the use of a tiller, we maintain the ecosystem of the land while growing the crops by using the roots of the grass and the granular structure of soil. 団粒構造とは土壌粒子が小粒の集合体を形成している構造で、団子状になった大小の土の塊がバランスよく混ざり合い、適度な隙間が作られます。The granular structure is made up of small aggregates of soil particles in which small and large lumps of soil are mixed together in a balanced manner to create gaps. 隙間があることで土が柔らかく、通気排水に優れ、有用微生物が多く繁殖することができます。The gaps allow the soil to become soft and permeable to air and drainage and allow for the growth of many useful microorganisms. 今写真に出ている、日本トカゲは、先ほどの、コンパニオンプランツのマリーゴールドの根を、掘ったら、たまたま冬眠しようとしていました。So the one you can see on the screen is it's a type of a lizard in Japan, and when I was trying to sort of dig up, to a plant, dig up the around the area of the marigold, which has been used as the companion plants, I just found this lizard which was about to hibernate. 耕す家では、家と土地それぞれを鋳型として農耕のある生活を見出します。So in this cultivate land, ごめんなさい、もう一回言っていいですか？家と土地それぞれを鋳型として農耕のある生活を見出します。So in this cultivate land, we use house and the land as a mold to find the life of a farming. 家においては建物の壁から土地では農作物の収穫物や土地にある人工物を用いて栽培過程の観察を版画で表します。So, for the house, from the wall of the building, and for the land, we get inspiration from the crops or some the artificial materials on the land. We observe the growth of the crops and we use it for the print. この場所や道で拾ったプラスチックやアルミ缶を利用してドライポイントなどの技法を用いたり、リノリウムや木版リトグラフ、さらには家の構造体の一つである鉄に書くなどさまざまな指示体を用いています。So we have used a variety of supports for our prints, including dry point, using plastic and aluminium cans found in the area and on the street, and linoleum and wood lithograph, and even on steel structure of the house. 収穫後には農作物をフロッタージュします。After the harvest, the crops are frotaged. こうしたこの土地の特性による自然との共同から耕す家での制作活動を行いました。So, the collaborating together with the particular character of this land, we proceeded with a creative practice under this cultivate land. 今後は2月25日まで耕す家での滞在や制作を行う予定です。So we're going to stay at this cultivate house till the 25th of February, and we just continue making the works there. 以上で発表を終わります。ありがとうございました。So that's it for the presentation. Thank you very much. はい、ありがとうございます。
いつものオルタの雰囲気にと違ってちょっと硬いプレゼンテーションで、真面目な一面もあるんだなと思いながら聞いておりましたが。Yeah, thank you very much for the presentation. But like, I was quite surprised to see like a different side of you. Like, sort of the presentation was quite stiff. So like, there's like, yeah, surprised to see the serious side of you. でもそのオルタの活動を下支えしているこう考えとかあるいはその態度みたいなのがこう分かってとても良かったと思います。But like, we could get to understand your attitude or like, ideas towards your work. Like, it was really good to come to know. このアーカスのオープンスタジオのオンラインのバージョンでもこう登壇いただいている、農業史研究の藤原達史さんという方がいるんですが、この間藤原さんと話をした時に、作るっていうことはその前に分解するっていう、あるいは腐敗するっていう作業があって、そういうこうプロセスに開かれているっていうことを指摘していたんですよね。So under this, the open talk event under this Arcas online event, I have invited Tatsushi Fujihara Tatsushi, and he's the agriculture historian, and he just pointed out that to make something or to grow something, before making something, basically there's a process of decomposition taking place. So that it's not just like you start making something, but the process is like much the process of making the being involved in agriculture. It's based on much wider perspective, basically. そういう観点からオルタのこう実践を見ていくとですね、こう芸術の領域では普通作品を作るっていう風になると、何かそのペインティングとか彫刻とかビデオインスタレーションとかその完成形を想定するのが一般的なんですけれども、オルタのこうプロジェクトっていうのは完成形には至らずにこう常にこう動いていっている、その循環に開かれているという点では、ある種その土壌と一緒にこう活動しながら、ある種その芸術の在り方に対してもこう何かそれを批判的に眺める視点みたいなのを提供しているなと僕は思ったんですけど、それについてオルタたちはどう考えているのかなって、それを聞きたいと思いました。Yeah, so based on the comment by the agricultural historian, sort of with that perspective, like when I look into Alta's activity or like works, like in case of art, sort of we often think about like if someone makes art piece, then we often expect that they are doing painting or sculpture, video, whatever it is. But we expect the work to be completed, right? Finish the work in a way. Whereas in case of Alta, the work is always sort of like in fluid in a way, it's moving, and their work is exposed to this open cycle in a way. So they are they through looking into the way the landscape or soil or land, the way I felt was that maybe Alta is questioning the way critically questioning the way art is, basically. So I just want to know what you think about this. オルタが、コレクティブとして活動しているという理由も、理由というかコレクティブとして活動していることも今の質問の理由の一つかなと思います。やっぱり集団であるということはそれぞれに、自分の考えがあってそれを表す手段があるっていうことがあるので、完成させるっていうことは何かをこう決めて、その場所で提示するっていうことだと思うんですけど、もちろんそのコレクティブだから完成させないとかするとかそういうことではないんですが、いつまでもなんかそれぞれの意思がこう生きていくっていうことが非常に重要なことだと感じてます。Yeah, so I think the Alta being a collective, the group of 6 artists, that is one of the reasons, to the answer. We being in a group, so each artist has different ideas and approaches, and we just want to sort of
being alter, being in a group, like we want to sort of like use like the condition as a means for the expression. So like when often like when artist is expected to finish their work, then that means like it's the based on the fixed idea on a fixed site, we present something completed, basically finished. But I think like what we are trying to do is, what we find it more important is that the each individual's idea or life, like that would like sustainably in a way, like reflected to the work. I think that's as far as we're concerned, like much more important in terms of art practice. もう一つ質問というかコメントなんですけれども、オルタの今回の活動を見つつ、そのミロナリウのこう近代農業についてのリサーチをこう見ていくと、今のその私たちが知っている農業っていうのはもうそう簡単にはこう崩せないぐらい制度化されてしまっていて、そのこう一度に大量のものを作ってたくさんの人にこう行き渡らせる、そういうことはできるんですけれども、それ以外の何かその例えば土壌の循環に寄り添ってもっとその土壌に聞いてみるとかっていう態度みたいなのが受け入れられなくなってきてるのではないかと。でそういう時にやっぱりこう趣味とかあるいは芸術の実践の一環でしかそういうことを追求できないのかなっていうふうにこう自分自身こう疑問を持ってですね、でそれを持ちながらオルタの活動をちょっと眺めていたんですけれども。So it's kind of comment question, like looking at the like the Alters project, like for this year, and also like like looking at the project done by the Milnaliu, like basically like both are looking into the modern farming in a way, and the modernistic approach of farming. And the way I understand is that the farming as such today is so like systematized, and it's so solid and gigantic. So basically like the idea behind is to mass produce food and then try to sort of deliver food to a lot of people at once. And the approach, in case of Alter, like that they're taking is like it's quite different from that. Like they're more like being aligned with the way the cycle of the land or like a cycle of the soil. And what I'm wondering, I'm even asking to myself, is that maybe people as like as a mass, sort of we don't want to accept that sort of approach, and maybe like sort of we can take that sort of like in a way sort of relaxed stance for the farming only through art or only through hobby. That's something like I also questioning myself. そう全てがその高度に専門化されているなんか現代社会の中で、なんかそのアマチュアであるけれども関わり続けるという姿勢がすごい大事だなと思ってます。今回守谷で専業の農業従事者の方とコンタクトを取って、すごく仲がよくお付き合いさせてもらったんですけれども、もちろんその不耕起栽培は実際やってるし、固定種や在来種の種も使うけれども、でもやっぱりいろいろな、効率性とか確実性の観点からそれらだけでやっていくことはできないと。でその時に例えばオルタがやっていったことを所詮片手間でやってるんでしょとか、そういうふうに見るのではなくて、こんな土はこんなふうに育つんだとか、なんかそういうアマチュアであっても新しい発見があるっていうスタンスでそれ付き合ってくれて、なんかその時になんだろう、そういうその農業の在り方っていうのも関係性の開かれ方とかそういう意味も含めてもっと可能性があることだなと思いました。Yeah, so I mean, like what we think really important is that even though, like regardless, like where you stand, like it doesn't really matter whether you're amateur or like if you're not expert, but you need to push yourself to keep getting involved on something.
I mean, like, thinking about the farming today is like, it's absolutely systematized and it's gigantic. But, like doing this project, like, we were lucky enough to, like, have some contact with the professional farmers in Moria. And we got on quite well with that person. And they of course, they have experimented with no-till farming, using the indigenous or fixed seeds. But, in order to sort of survive or like in trying to find the efficiency, on their work, like, they can't just, rely on the no-till farming. But, they don't, that doesn't mean that, they are not disrespectful to, like, what we are trying to do. Because, they even, they didn't like this as like someone being amateur and spending their part time doing sort of like making fun out of farming or something. But like what happened was that this professional farmer was like kind enough to understand some of the findings like we brought through our experiment. はい。オルタのこの耕す家というプロジェクトは2019年から始まっていて、今回で2回目なんですけれども、おそらく今後もどこかで続けていくっていう感じになるんですよね。ちょっと僕はこの循環に開かれていくこのプロジェクトを見守っていきたいなと思っているので、ぜひなんか新しい発見をこう拾い続けながら続けていってほしいなと思っております。Yeah, so this cultivator house, has been initiated since 2019, and this is the second trial. So I'm hoping that they would continue with this because the approach of to align with the this open cycle in a way. To get exposed to this open cycle of the nature and the land and so on. I'm totally excited. I'm like looking forward to sort of hear more about the practice in future, and I hope that they just continue with this project and then keep getting the new findings. はい、それでは2時間にわたりまして、お付き合いいただきましたアーカスプロジェクト2021茨城アーティストインレジデンスプログラムのオンラインによるオープンスタジオのアーティストトークはこの辺にしたいと思います。イエヴァ、それからミロナリウの2人、そしてここにいるオルタの6人の皆さん、そして今日一番頑張ったのは相変わらず池田さんなんじゃないかなっていうぐらいお世話になりました。スーパー池田さん、通訳の池田さんです。皆さん今日はどうもありがとうございました。Right, so we hitting on more or less 2 hours, and then we would like to sort of close off this 2021, the ARCAS project, Artist in Residence online artist talk, and thank you very much for all the artists, Ieva and Milnani and Olta, for your time today. Thank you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 . じゃあこれで終わりにしたいと思います。今日聞いてくださった方本当にありがとうございました。So thank you very much for the audience as well. Thank you.